Ni nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo masana wano muli ndine Mphatso Tebulo poyamba nayi mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera aonetsetsa kuti nyumba za mdziko muno zikhale zoti anthu aulumali osiyanasiyana adzitha kugwiritsa ntchito mosavutika pofika mchaka cha 2030. Chimanga cholemera matani 4,000 chafika kuliwonde kudzera pa njanji kuchokera ku Lilongwe kuti achigawe kwa anthu okhudzidwa ndi njala m'maboma aku chigawo chakumvuma. Ndipo unduna wa zamalonda wayamikira ndondomeko yomwe cholinga chake nkuthandiza ochita malonda ang'onoang'ono mdziko muno. Mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wati aonetsetsa kuti nyumba za mdziko muno zikhale zoti anthu aulumali osiyanasiyana adzitha kugwiritsa ntchito mosavutika pofika mchaka cha 2030. Dr. Chakwera wanena izi ku Kamuzu Palace pamwambo wotsegulira sabata yomwe bungwe la Malawi Council for Disability Affairs limatolera ndalama zothandizira bungweli. Dr. Chakwera wati atsogolera ntchitoyi pogwiritsa ntchito ndalama zina zomwe zimapita ku nyumba za boma pokonzanso malo omwe siofikirika kwa anthu aulumali ndipo wapempha makampani aboma komanso omwe si aboma kuti akonzenso nyumba zawo. Padakali pano nduna yoona za chisamaliro cha anthu a James Sendeza atsimikizira bungweli kuti boma liwapatsa zonse zofunikira kuti athe kukwaniritsa zolinga zawo ndi kuteteza ufulu wa anthu aulumali mdziko muno. Tonse tikudziwa kunena kuti nkhani yakuti maprogramu onse akwaniritsidwe makamaka ku department imene ya disability paumafunika chuma chambiri. Kotero kuti chifukwa cha zimenezo takhala takamba nawo a Minister of Finance kutengera mwayi imene Parliament ikukumana panopa kuti atithandizire kutiyikiramo zinthu zina zimene tinaziona kuti zikutipsinja kuti maprogramu anzathu aulumali aziyenda bwino. Mawake wapampando wa bungwe la Makoda Alex Dzinkambani ayamikira Dr. Chakwera povomereza lamulo latsopano loona za anthu aulumali. Komabe iwo ati anthu aulumali osiyanasiyana akukumanabe ndi mavuto oti kuti apeze maphunziro za umoyo, ntchito ngakhalenso chilungamo, ndipo ati lamuloli lithandiza kwambiri kuchepetsa mavutowa mwazina. Lamulo limene lilatipatsa mphamvu kuti tiunikire magwiridwe a ntchito ayenda bwanji. Kodi anthu alungalunga ngati ifeyo tithandiza bwanji kuti lamulo limeneli ligwire ntchito, anthu atsatire zimene zili mu lamulo limeneli. Ndichofunikira nchakuti anthu lamulo alidziwe kuti kodi muli chiyani mu lamulo limeneli, chifukwa anthu ena amatha kulakwitsa sitimadziwa. Koma ifeyo tufuna kuti aliyense adziwe, the general public adziwe ndithu aliyense kuti kwabwera lamulo la nyuwani limene labwera ndi Makoda 2024, ndipo lamulo limeneli tiyauze anthu olumala, tauze anthu alungalunga, tauze anthu aboma, makampani ndi zina ona otero kuti atithandize kuti ino ntchito ya Makoda iyende bwino kusokolo. Mtsogoleri wa dziko linoyo watsegulira sabatayi ndi ndalama zokwana 2 miliyoni kwacha. Mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera lero ayankhula ku mtundu wa Malawi. Mneneri wa mtsogoleriyo Anthony Kasunda ati Dr. Chakwera ayankhula kuyambira nthawi ya 8 koloko madzulo. MBC ilengeza kuyankhulaku nthawi yomweyo. Ndipo President wa dziko linoyo Dr. Lazarus Chakwera wapempha maiko komanso makampani aku Ulaya kuti adzayambitse bizinesi zawo kuno ku Malawi chifukwa dziko la Malawi lili ndi zonse zofunikira pa ntchito za malonda. Dr. Chakwera wanena izi ku Lilongwe potsegulira msonkhano waukulu wa zamalonda wapakati pa maiko aku Ulaya ndi dziko la Malawi. Isaac Jali ali ndi ripoti. Pa msonkhano woyamba wapakati pa dziko la Malawi ndi maiko a bungwe la European Union okambirana za bizinesi akuti cholinga chake chenicheni nkukopa makampani amene angathe kubwera kuzagwira ntchito zosiyanasiyana za malonda mu ntchito za malimidwe, za magetsi komanso zokopa alendo, pofuna kuti zithandizire kupereka ntchito kwa Malawi komanso kutukula miyoyo ya Malawi. Polankhula ku Lilongwe potsegulira msonkhanowo, President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera anati dziko la Malawi likufunitsitsa kugwira ntchito ndi maiko
amene ali ndi chidwi chofuna kuzatsekula ntchito zawo za bizinezi zosiyanasiyana kuno ku Malawi kuti zithandizire kukweza chuma cha dziko lino. President wa dziko linoyu anatchulapo ntchito monga za migodi, zokopa alendo komanso za malimidwe zomwe anati zingathandize kukopa a bizinezi akunja kuzagwira ntchito zawo mdziko muno. Dr. Chakwera pamenepa anatsimikizira mayiko a mbungwe la European Union komanso makampani onse aku Ulaya amene ali ndi chidwi chofuna kuzayambitsa ntchito zawo za bizinezi kuno ku Malawi kuti dziko la Malawi lili ndi zonse zofunikira pa ntchito za malonda monga bata ndi mtendere. Polankhula poyambirira, kazembe oyimira mayiko a mbungwe la European Union kuno ku Malawi, Arun Skinner, anati bungwe lawo ndilodzipereka kwambiri kuthandizira kukweza chuma cha dziko la Malawi. Arun Skinner anati mwachitsanzo mayiko a mbungwe la European Union akhoza kuthandizira kutukula ntchito za malimidwe kuno ku Malawi kudzera ku ntchito za minda ikuluikulu imene boma layambitsa zomwe zingathandizire kuti dziko la Malawi lidzipeza zokolola zambiri komanso kubweretsa upangiri osiyanasiyana othandiza kuti dziko la Malawi lidzipanga lokha zinthu kumatumiza kunja kuchoka ku mbewu zimene limalima malo mongodalira kugulitsa mbewu zokha ku misika ya kunja. Ndipo mmodzi mwa akuluakulu a bungwe la European Commission, Miriam Ferran, atsindika kufunika kuti pamapeto pa msonkhanowu makampani aku Ulaya abwere azayambitse ntchito zawo kuno ku Malawi pofuna kuthandizira kukweza chuma cha dziko lino. Miriam Ferran atsindikanso kunena kuti thandizo losiyanasiyana kuphatikizapo la zachuma limene mayiko aku Ulaya amapereka kwa mayiko amu Africa ndi losakwanira kwenikweni kukwaniritsa zofuna za mayiko amu Africa ndi anthu awo. Kwa zaka zambiri tsopano bungwe la European Union EU lakhala likuthandiza dziko la Malawi mu njira zosiyanasiyana monga kulambula ndi kupaka phula misewu, pa ntchito za maphunziro, pa ntchito za malimidwe komanso ntchito za magetsi. Ndipo pa ntchito zonsezi lagwiritsa ntchito ndalama zoposa 1.2 billion euro. Isaac Jali, MBC, Lilongwe. Nduna ya zamalonda Sosten Gwengwe yayamikira ndondomeko yomwe cholinga chake nkuthandiza ochita malonda azaulimi ang'onoang'ono mdziko muno. Ndunayi yati ndondomekoyi ndi yofunika popititsa patsogolo ntchito makamaka chitukuko cha chuma komanso kukhazikika kwa chitukuko. Agwengwe ayankhula izi pamwambo okhazikitsa ntchito yothandiza amalondawa maboma 15 am'madera omwe akhudzidwa ndi ntchito yolumikiza dziko lino pa malonda ku madoko anakala ndi Beira mdziko la Mozambique. Gracious Banda walemba ripoti ili lomwe akuwerenga ndi Margaret Mapando. Makampani ochita malonda azaulimi akuluakulu akhala ndi kuthekera kolandira thandizo loposera 800 million kwacha, ndipo amalonda ang'onoang'ono ali ndi kuthekera kolandira ndalama zoposera 40 million kwacha. Agwengwe ati ndondomekoyi ipititsa patsogolo ntchito za malonda pakati pa dziko lino ndi dziko la Mozambique zomwe zithandizire kumanga Malawi odzidalira payekha mogwirizana ndi masomphenya a dziko lino a Malawi 2063. Mukudziwa inu kuti chuma chimakhazikika pamene ntchito za malonda zapita patsogolo, ndipo boma likuchita chilichonse chotheka kuti mabizinesi amene akutsamwatsamwa agwiridwe dzanja pankono kuti mwina athe kupita patsogolo. Njira imodzi ndi imeneyi mwina kuapezera ndalama zoti agwiritse ntchito ngati mpamba muzonsezi pamene boma likuyesayesa njira zosiyanasiyana kuti chuma chikhazikike bwinobwino, bizinesi zipitirire kuyenda bwino, kuti ngakhale umoyo wathu ngati Amalawi utembenuke ndi kumayendano bwino. Unduna wa zamalonda unasainirana mgwirizano ndi kampani ya CCM Worldwide kuti idziyendetsa ntchitoyi pofuna kuonetsetsa kuti ndondomekoyi yafikira amalonda oyenera komanso yayenda mwadongosolo. Yemwe anayimira mkulu wa kampani ya CCM Worldwide Abronix Kachola walimbikitsa ochita malonda azaulimi kuti atenge nawo mbali ngati njira imodzi yopititsa patsogolo chitukuko. Akachola ati bungwe lawo ligwiritsa ntchito ndondomeko zovomerezeka posankha amalonda omwe apindule ndi thandizoli. Chimene chitachitike ndi chakuti pamene titakhale kuti tikupereka magranti amenewa tikuyembekeza zona kuti mabungwe amenewa akakhala kuti ali nkulemba anthu ambiri ntchito, komanso tikuyembekeza zona kuti ikatha kuchepetsa umphawi m'madera amene tikakhale tili nkugwiramo ntchito. Ndondomekoyi ndi ndalama zoposa 10 billion kwacha, ndipo ikuyembekezeka kuthandiza ochita malonda oposera 90. Amalonda omwe apindule kuchokera ku thandizoli adzisankhidwa kudzera mu ndondomeko zomwe zayikidwa ndi bungwe la CCM Worldwide. Nduna ya zamalo Adeus Gumba atsimikizira nyumba ya malamulo
kuti boma likuchilimika kuti limalize kumanga nyumba zokhalamo anthu ogwira ntchito zachitetezo mdziko muno. Agumba alankhula izi pomwe amayankha funso lochokera kwa phungu wa mzinda wa Mzuzu Benex Mwamlima pa nkhani yomalizitsa kumanga nyumba za apolisi ku Mchenga-Utuwa. Olive Phiri ndi Madalitso Mhango alemba ripoti ili. Pamene aphungu a nyumba ya malamulo amakumana lachiwiri, phungu wa mzinda wa Mzuzu Benex Mwamlima anafunsa nduna ya zamalo Deus Gumba kuti nyumba zomwe boma likumanga za ogwira ntchito zachitetezo ku Mzuzu zithaliti. Poyankhapo Agumba anati boma lipitiriza kumanga nyumbazi mu ndondomeko ya chuma ya chaka chamawa. Agumba anonjeza kuti boma likumanga nyumba zina 50 mboma la Nkhatabe ngati gawo limodzi la nyumba 10,000 zomwe boma likumanga za ogwira ntchito zachitetezo mdziko muno. Iwo anaonjeza kuti malo omwe pamangidwe nyumbazi anapezeka kale ndipo kuti makontrakitala akhala kuyamba ntchito yomanga nyumbazi posachedwapa. Makontrakita ambiri akuchita zimene akuchitsatidwa kuti munthu afike poti wapeza ntchito yakuboma. Pamakhala zinthu za ku banki ndi zina zotero ambiri ndithu apita pa ground kumene alupita kumapeto. Zikalongosoka zonsezo ndi kuti makontrakita onse apita. Nyumba zimenezi zikumangidwa madera osiyanasiyana monga anapemfunsira MP ya ku Mzuzu ndizoonadi kuti kumeneko pali nyumba zina zimene zofuna zimalizidwe ndipo posachedwapa zimene zotimaliza. Boma linakhazikitsa ntchito yomanga nyumba 10,000 za anthu ogwira ntchito zachitetezo monga apolisi, asilikali ankhondo komanso andende mchaka cha 2020. Malingana ndi unduna wa zamalo, nyumba zoposa 4,000 ndi zomwe azimaliza kumanga. Aphungu ayamba ayimitsa zokambirana zawo mpaka lachitatu masana. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC ndipo masana wano muli ndine Mphatso Tebulo. Bwanji tionenso mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wati aonetsetsa kuti nyumba za mdziko muno zikhale zoti anthu aulumali osiyanasiyana adzitha kugwiritsa ntchito mosavutika pofika mchaka cha 2030. Chimanga cholemera matani 4,000 chafika kuliwonde kudzera pa njanji kuchokera ku Lilongwe kuti achigawe kwa anthu okhudzidwa ndi njala maboma akuchigawo chakumvuma. Ndipo nduna wa zamalonda wayamikira ndondomeko yomwe cholinga chake nkuthandiza ochita malonda ang'onoang'ono mdziko muno. Takulandilaninso. Unduna wa zamaboma ang'ono wati wayika ndondomeko zoti zithandize kutukula miyoyo ya anthu pachuma ngati mbali imodzi yothandiza boma kukwaniritsa masomphenya wake ati Malawi 2063. Mmodzi mwa akuluakulu ku ndunawo Darwin Pangani ndiye wanena izi pa maphunziro a makomiti oyang'anira za chisamaliro cha anthu mu mzinda wa Mzuzu. Jackson Sichali wadza ndi ripoti. Poona mavuto osiyanasiyana omwe dziko lino lakhala likudutsamo, unduna wa zamaboma ang'ono ukuphunzitsa makomiti a anthu omwe amagwira ntchito ndi makonsolo maka poona za chisamaliro cha anthu. Cholinga cha maphunzirowa ndi kuonetsetsa kuti Amalawi ali ndi zowayenereza zomwe zitha kutukula miyoyo yawo. Mmodzi mwa akuluakulu ku undunawo Darwin Pangani anati unduna wawo ukuzindikira bwino za mavuto omwe anthu amakumana nawo ndi kuti ichi n'chifukwa chake pakufunika maphunziro apadera kwa adindo ndi cholinga choti akaphunzitsa anthu amadera ena momwe angachitire kuti atukuke. Malingana ndi Apangani, izi zithandizanso kuti chitukuko chikhazikike pakati pa anthu komanso chizichitika mwapamwamba. Maphunziro amene akuthandizanso kuti kukhale kuthekera kuti maofficers amene achokera ma department osiyanasiyana amene ma sector heads azitha kugwirizana pa zochitika zawo kuti pa amene akugwirizana kuja kukhale kuti kuthekera imene timana tikolite pa kagwiridwe kawo ka ntchito kuti zimene timaona m'mizimu kuti anthu ambiri ena ndi aulumali kapena ena ali affected ndi njala komanso ena ndi nkhalamba akhale kuti akuthandizidwa mokwanira. Ndiye maphunziro amene amathandiza kuwaunikira kunena kuti kodi kuti tithe kumagwirizana kupanga ntchito zimene tingapange bwanji. Asam Chibala ndi mmodzi mwa aphunzitsi oona za chisamaliro cha anthu mdziko muno ndipo ati maphunziro okhudzana ndi chisamaliro cha anthu ndofunika kwambiri pokwanitsa masomphenya a Malawi 2063. Iwo akufotokoza motere. Tikanena nkhani ya masomphenya a Malawi 2063 nkhani yake thime lake ndi limeneli. Chifukwa izi tikunena kuti potukuka titukuke tonse limodzi.
osayang'ana kuti ali ndi ma resources lero ndi uti. Amene ali ndi ma resources aja tithenso kuthandiza anthu ena amene alibe ma resources. Chifukwa ngati dziko sitingatukuke ndi anthu ochepa ochita bwino, koma mukatenga wonse ndikuti nonse muziyang'ana direction imodzi. Pamene akakhala anthu ochepa okha amene akuchita bwino, ena ovutikaja amakhala kuyang'ana direction ina, ndikuti ulendo onse wopita ku 2063 uja sitiufikira. Koma tikatenga social protection ndikuyiphatikiza ndikuyipanga implement bwino ma district council, ndikuti tikupanga tikutukula wina aliyense. Ndondomekoyi ikulimbikitsanso umodzi pakati pa ogwira ntchito yona zachisamaliro cha anthu ndi cholinga chopititsa patsogolo ntchito zosiyanasiyana. Jackson Zijali, MBC Mzuzu. Chimanga cholemera matani 4,000 chafika ku Liwonde kuchokera ku nkhokwe yosungira chimanga ku Lilongwe kudzera panjanje kuti achigawe kwa anthu okhudzidwa ndi njala m'maboma akuchigawo chakumvuma. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Dodma, Moses Chimphepo, wati cholinga chawo ndi kufikira anthu onse omwe akukhudzidwa ndi njala mdziko muno. Austin Kachipeya wafika ndi ripoti. Kufika kwa chimanga cholemera matani 4,000 ku Liwonde kuchokera ku Lilongwe chichepetsa mavuto omwe anthu akuchigawo chakuvuma omwe akhudzidwa ndi vuto lakusowa chakudya mwa zina kamba kusintha kwa nyengo. Boma layamba kugwiritsa ntchito njanji pofuna kutumiza chakudya chomwe kuyenera kuchigawa madera ochuluka mdziko muno komwe anthu okwana 5.7 miliyoni akusowa chakudya. Ilo lati kutumiza chimanga pa sitima zapamtunda ndi njira yokhayo yofulumizitsa kuti katunduyo ayende mwansanga komanso ndalama zankhaninkhani zisawonongeke. Moses Chimphepo ndi mmodzi wa akuluakulu ku nthambi yona za ngozi zogwa mwadzidzidzi. Ifeyo ngati Dodma tili ndi udindo kuti tipereke chakudya kwa anthu pa nthawi ino imene anthu akusowa chakudya. Ndeti ndi njira zambirimbiri, njira imene timagwiritsa ntchito kwambiri mbuyo yomwe inali ya matraki, koma tinaona kuti chaka chino ntchito yakula kwambiri. Ndeti titaona kuti anzathu asiya masiku ano njanji zikuyenda, tinaona kuti njiraso ina yabwino kuti titakusuntha chakudya chambiri pa nthawi imodzi kuti tiafikire anthu mu nthawi yake. Mawu ake yemwe akuyang'anira adimake ya ku Liwonde a Daniel Zindani wati padali pano ali ndi chimanga chokwanira choti atumize ku madera osiyanasiyana omwe akhudzidwa ndi njala. Chimanga amene chafikirayo chithandiza kwambiri anthu ngati nthawi yake timing amene afikirayo, chifukwa chimanga amene chafikira papa chofika chambiri pa nthawi imodzi. Kuza kuona nthawi imene tayamba kulenda chimanga chikompani we are gonna show you that kufika panopa pa nthawi yochepa yomwe we have about 1,400 metric tons that have been collected for a short period of time. Ndezikuonesa kuti chimanga chifikira mu nthawi yake komanso chifikira moyenera kwambiri kwa anthu ma beneficiaries amene anje chimanga chimenechi. Ndipo DC wa mboma la Machinga Rodrick Matiao Mawa ati ntchito gawa chimanga ikayambika aonetsetsa kuti ovutika okhawo alandire chimanga. Ku Machinga kuno vuto la njala ndi lalikulu ndithu chifukwa malingana ndi ripoti limene anatulutsa anzathu a EMVAC, mawanja okwana 80,000 kupitirira pang'ono amene akhudzidwa kwambiri ndi njala mchaka chimenechi. Koma tithokoze kwambiri kuti boma kudzera ku nthambi imeneyi kuyambira mwezi wa Oktoba anthu akhala kulandira thandizo limeneyi, ngakhale wena mu Oktoba musanalandire, koma chikhulupiriro chilipo kuti mmene chafika chimanga chimenechi North region Machinganso ipindula kwambiri kuti iwo amene sakufikira mwezi wa Oktoba chimanga chikafikira, komanso pitanso kutsogolo chifukwa chiyembekezo chonena kuti kwa miyezi yokwana isanu ndi umodzi anthu akhala kulandira chakudya chimenechi. Ndondomekoyi ithandiza anthu opitirira 1 miliyoni omwe avutika ndi njala chaka chino mpaka chaka chamawa. Austin Kachipeya, MBC Liwonde. Anthu mdziko muno awalangiza kuti adzitsatira ndondomeko zabwino zakayendetsedwe kachuma kuti adzitha kukwaniritsa zofuna za pamoyo wawo wa tsiku ndi tsiku. Mkulu wa zamalonda ku Finka Takondwa Chirwa wanena izi mu mzinda wa Blantyre polengeza mayina a anthu omwe apambana mu mpikisano wa Finka Let's Go Saving Promotion. Achirwa anati amalawi ena ali ndi ngongole komanso mu umphawi chifukwa chosasankha bwino pa nkhani za chuma. Iyi ndi promotion imene inayamba pa 24 September 2024. Promotion iyi tinayamba
monga mukudziwa ifeyo afinka takhala tikuthandiza ma customers athu kwa nthawi yayitali, kuthandiza ma customers kuti athe kuyamba ma business awo, kuthandiza ma customers kuti athe kuzichitira zinthu mwawokha. Timapanga izi popereka ngongole, komano tinaona kuti sitingathe kwatukula ma customers ni ngongole yokha, komanso tikuyeneranso tiyathandize kutha kuyamba kusunga ndalama. Ndiye tinayamba kutenga savings. Ndiye promotion cholinga chake nali yonena kuti ma customers athu tiaphunzitse kutha kusunga ndalama, komanso kutha kusamalira ndalama, kuti akalandira ndalama akatenga ngongole ndikugwiritsa ntchito asamangogwiritsa ntchito ndalama zonse, koma kangachepe pamene angakhale nako atha kubwera ndikuzasunga. Munkhani za masewero, matimu a Silver Strikers ni Mighty Mukulu Wanderers masanawa ali ndi masewero a TNM Super League, pomwe mpikisano wa ukatswiri wa ligi wafika pachimake. Silver yomwe ili pa nambala yoyamba ndi ma point 58 ikumana ndi Baka City pa bwalo la Silver. Wanderers yomwe ili pachiwiri ndi ma point 53 ikumana ndi Mafco pa bwalo la Kamuzu, ndipo masewerowa akhala pakanema wa MBC ndi Radio 2 FM. Pa bwalo la Civil Service United ikumana ndi FCB Nyasa Big Bullets. Nkhani imeneyo tafika pa mtsiriziro pa nkhani zathu masana wano, koma tisanasiyane na insomiti yake. Mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wati aonetsetsa kuti nyumba za mdziko muno zikhale zoti anthu aulumali osiyanasiyana adzitha kugwiritsa ntchito mosavutika pofika mchaka cha 2030. Chimanga cholemera matani 4,000 chafika kuliwonde kudzera pa njanji kuchokera kulilongwe kuti achigawe kwa anthu okhudzidwa ndi njala m'maboma akuchigawo chakumvuma. Ndipo unduna wa zamalonda wayamikira ndondomeko yomwe cholinga chake mkuthandiza ochita malonda ang'onoang'ono mdziko muno. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Mphatso Tebulo. Mwakoma nonse.